Tere õhtust! Alustame saatesarja Taevari kuhvadega teist hooaega omapärase tõdemusega. Alates 7. septembrist võin enda kohta öelda. Kuulun nende hulka, kes on puudutanud inimest, keda on puudutanud tulnukad. Tulnukad Võsul. Konstantin Tsiolkovski maavälistest tsivilisatsioonidest. Georgi kosmose uudis. Alustame meie postkasti sisu uurimist. Eelmisel hooajal oli meie saadetes teejuhiks Ernst Öpik. Rahvusvaheliselt nime teinud astronoom, Eesti astronoomia koolkonna üks rajajaid. Alates tänasest lisame tema mõttekäikudele teise maailmakuulsa mehe, kosmonautika isaks nimetatud Konstantin Tsiolkovski visioonid. Öpik ja Tsiolkovski olid teatud mõttes hingesugulased. Teadustegevuse käigus olid nad jõudnud järeldusele, et universum ei koosne ainult mõõdetavatest, materiaalsetest asjadest. Siin on ka mõistus, vaim, mis pole mõõdetav materiaalsete ühikutega ja mis eksisteerib väljaspool materiaalse maailma seadusi. Nad mõlemad, nii Öpik kui ka Tsiolkovski, olid veendunud maaväliste tsivilisatsioonide olemasolus. Mulle tundub, pigem ma usun kindlalt, kui filosoofia viitab sellele, et on olemas erilised meile kättesaamatud olendid. Ühed neist olendeist on meie sarnased, teised koosnevad palju kergematest elementidest. Millised neist olendeist sekkuvad meie ellu, on öelda raske. Kergem on oletada meie taoliste osalust, kes on ehk arenenud sama ebatäiuslikest olenditest kui me isegi. Võib-olla just nendest kergematest elementidest moodustatud olenditest kohe juttu tulebki. Täna on 7. september ja meie kaamera on Võsul nende väga omapäraste mändide juures. Ja meie siinoleku põhjus seisneb selles, et umbes kilomeeter või veidi rohkem sellest kohast eemal toimus 25-26 aastat tagasi midagi väga erilist. Ja et teada saada, mis see väga eriline siis oli, palusime meie tänaseks vestluskaaslaseks siia Maire Sirkeli, kes oli selle sündmuse mitte ainult pealtnägija, vaid ka osaline. Ja sellest sündmusest arusaamiseks me peaksime minema ajas tagasi siis aastasse 1990 hilissügisesse. Nii, Maire, no meenutame pisut, mis siis juhtus, mis kell oli ja kus sa asusid? Ma asusin Metsatänaval, sellises eramajas, kus ma tolle ajal elasin. Ja siis märkasin selle peale, et keegi nagu väga intensiivse puudutusega tõmbas mul üle parema puusa. Ja märkasin selle peale ja siis ma vaatasin kella. Ja kell oli 3:30 hommikul või öösel. Ja siis mulle meenus, et ma olen ärganud nagu mitmeid kordi ka varem, nagu eelnevatel öödel, 3:30. Ja siis ma vaatasin, et huvitav, et kuidas ma seda kella nagu näen. Ja siis ma märkasin, et toas on selline piimjas valgus. See on selline väga eriline valgus, et seda ei ole nagu sellises meile tuntud füüsilises reaalsuses mitte kunagi nagu näha. Sellist piimjat valgus, see on väga eriline. Et on inimesi, kes on seda näinud, siis on teavad, millest ma räägin, aga kes seda näinud ei ole, see ei tea, millest ma räägin. Mingid lampe toas ei põlenud, mitte midagi. Pime oli, kõik teile pere magas. Nii. Ja siis ma mõtlesin, et kus kohas see valgus tuleb, et kus see allikas nagu on. Ja siis ma mõtlesin, et võib-olla
noh, keegi sõpradest on tulnud kuskil võsupaaris siin, hilja peale jäänud, aju kaotanud, et on sõitnud hoovi ja auto tuled, noh, on siis... Tulevad läbi akna. Ja aknasse. Ja siis ma võtsin selle kardina eest ära ja vaatasin siis hoovi peale, see oli täiesti kottpime. See šokeeris mind ausalt öelda, sest ma olin täitsa kindel, et see on noh, mingi auto laterna tuled. Ja siis, noh, et kui ma sealt voodist välja tõusin, noh, ja siis see aknast välja vaatasin, siis ma olin juba püsti nagu. Ja siis ma nagu muu hulgas pöörasin siis köögi poole. Ja siis ma nägin, et meil on selline noh, ümmargune köögilaud, et selle köögilaua taga siis seisavad kolm olendit. Et kaks meest ja üks naine. Ja nad olid siis nägid välja sellised, no nagu ilusad inimesed. Et mehed olid sellised blondid, kuskil meeter 90 vähemalt, sellised pikad, sirged, ilusad mehed. Need sugude vaheline erinevus oli märgata. Ja siis noh, meestel olid sellised lühiksed juuksed. Noh, tavaline selline meeste soeng. Ja siis naiste rahvas, kes seal seisis, temal olid sellised natuke laines poolpikad juuksed. Ja sellised hästi ilusad, nagu hästi ilusad näojooned. Ja kõikil neil olid siis ühtemoodi sellised riided, mis on siis niimoodi, et selline hästi liibuv kombinesoon või midagi. Kombinesoon, ja millel oli siis niisugune vöö pealt, tumedam vöö. Ja nemad seal seisid ja siis nagu arutasid midagi oma vahel. Et nad ei pööranud minule erilist tähelepanu. Ja mina sain aru, et noh, tegemist ei ole inimestega. Ma sain aru, et tegemist on mingite humanoididega või kuigi nad nägid välja nagu inimesed. Aga nad olid nagu niisugused mitte mingid läbipaistvad või õhulised, vaid ikka reaalselt eksisteerivad olendid. Korralikud nagu inimesed, sellised ilusad inimesed. Et see naine oli natuke lühem, mehed olid pikemad. Naine oli võib-olla meeter 70 kuni meeter 80 ja mehed siis meeter 90 või isegi natuke rohkem. Sellised korvpalluri ja sellised väga ilusad, juba. Sellised pikad ilusad inimesed olid. Ja siis noh, nende nägem, et see, et ma neid nägin, siis ma ehmatasin nagu õudselt ära. Ja siis ma mõtlesin, et kuidas nad sisse said. Et meil oli just suvel üks vahejuhtum, kus mingid tüübid olid meil maie tunginud ja noh, see on seal kui pikem lugu, ma ei räägi. Ja siis mu mees oli pannud selle noh, ukse ette, mis sealt koridoris tuleb, see oli see suure kapi. Ja noh, ja siis mõtlesin, et sealt ei tule küll keegi nüüd niimoodi sisse, uks on ka veel lukkus välisuks, et noh. Ja siis ma olin nagu selline üsna, noh, niimoodi energia tõus, kus nad sisse said, eks ole. Ja siis järsku oli nagu niimoodi, et selline nagu heli oli niimoodi. Niimoodi. Ja siis kuidagi see keeras mul selle emotsiooni nagu maha. Et niimoodi õudselt rahulikuks nagu tegi, nagu kõik oli nagu aegluubis. Ja siis selline mõte nagu aegluubis, et oh, kui nad on, las nad siis olla. Niimoodi, no, nagu see mõte oli ka kuidagi nagu aegluubis või aeglane. Ja siis ma tundsin vajadust minna tagasi voodisse. Ma magasin serva pool ja siis ma keerasin neile selja. Aga nemad ei tuppa seisid? Jaa, nemad seisid edasi seal köögilaud, aga mina nagu kaotsin igasuguse nagu huvi nende vastu. Või. Ja lihtsalt läksin siis, noh, see on selline väike tuba, läksin siis voodisse ja viskasin pikali ja siis näoga nagu seina poole niimoodi, et noh, voodis, et meil on voodi nagu seina ääras sedasi ja mu mees magasin seina pool, mina magasin ääre pool ja siis ma pöörasin näo siis sinna seina poole ja siis oli hästi huvitav see, et seina peal oli siis nagu umbes nii suur, selline täpselt kanamuna kujuline, väga kindlate piirjoontega valge selline nagu laik. Aga see oli kanamuna, see oli huvitav, pärast olen mõelnud selle veel. Ja väga kindlad piirjooned, nagu teibiga tead, värvitud selline. Ja siis oli sedasi, et ma vaatasin seda muna ja siis oli sedasi, et see valgus nagu tõmbas no, umbes sellise kiirusega niimoodi. Kokku. Ja siis oli selline nagu täpp, vaata nagu teleka kinni paned, siuke. Ja huvitav oli see, et kui see valgus siis nagu niimoodi kokku tõmbas, siis see tuba läks ka nagu pimedamaks. Noh, nagu mida rohkem kokku poole seda pimedamaks ruum läks. See piim ja see valgus kadus ära. Nagu nad tõmbasid selle valguse kuidagi nagu niimoodi. Ja siis nagu see täpp käis, siis ma jäin kohe plaksti magama. Ja nemad olid ka kadunud.
siin ma ei tea, ma magasin. Hommikul neid igates ei olnud. Aga sul ei tekinud mingit tahtmist neilt küsida midagi või, või käest kinni võtta või no, pead silitada või no, mida iganes? No ühesõnaga, mul oli põhimoment oli see, et kui ma märkasin, et nad on seal ruumis, et kuidas nad sisse said. Sellepärast, et no, mul tekis mingi selline, et ma pean nüüd midagi ette võtma või? Saad aru, vaata, see emotsioon no, nagu tõusis üles, eks ole? Muidugi. Aga ma ei saanud nagu sealt edasi mõelda sellepärast, et siis käis see... Käis mingi tasalülitamine? Jah. Ja siis oligi nagu kõik. Läksin lihtsalt magama ja tuttu ja kõik. Kas nad midagi kaasa ka visid? Ei viinud. Kas nad midagi kaasa võtsid olendite näol? Näiteks äkki sina käisid vahepeal kuskil ära? Tead, ma... No, Igor ka küsis minu käest, et mis ma nagu arvan. Et ma olen muidugi selle üle mõelnud ja ma olen proovinud selle asja üle mediteerida, et mis siis ikkagi nagu toimus. Et ma ei ole leidnud ühtegi hypnotisööri, kes mind, noh, nagu, kellel oleks kogemusi selliste asjadega, kes võiks mind tagasi viia. Aga mul on selline tunne, et see moment, kui ma ärkasin, ja tegelikult see, kui ma ärkasin igal nagu öösel pool neli, et mind nagu toodi kuskilt tagasi ja seekord ma ärkasin üles selle tagasi toomise peale. Et nad nagu panid mind poodisse ja siis veel nagu midagi seal võtsid umbes otsi kokku, et lahkuda. Et ma ei oleks pidanud tegelikult ärkama, aga siis ma ärkasin selle peale. Ja nägid neid? Ja nägin neid, jah. Ja. Konstantin Tsiolkovskil on niisuguste nähtuste kohta seletus olemas. Vene teadlane on korduvalt esitanud idee mingite märkamatute mõistuslike jõudude tungimisest meie aju ja seda kaudu sekkumisest meie tegevustesse. Aktuaalselt kõlavad ka Tsiolkovski ütlused kosmose kõrgemate olendite huvist ja võimalustest maakera sivilisatsiooni suhtes ning nende võimalikust reaalsest sekkumisest meie planeedi asjadesse. Kõlanud mõttekäikude autoriks pole mitte keegi tundmatu kolkaküla filosoof, vaid inimkonna ajaloo üks helgemaid päid. Konstantin Tsiolkovski panus teadusajalukku on kirjutatud suurte ja isegi kuldsete tähtedega. Teeme võimalikult lühidalt. Konstantin Tsiolkovski oli esimene inimene, kes täielikult mõistis, et rakett on ideaalne vahend muutmaks kosmoselende reaalseks. Vene kooliõpetaja teoreetiline töö pani astronautikale teadusliku aluse ja formuleeris kosmoselendude matemaatilised seadused. Nüüd meie saatesarja teise hooaja saadetes me hakkame Tsiolkovski vaimset pärandit teile tutvustama, sest see sisaldab väga põnevaid nüantsega seoses maaväliste sivilisatsioonidega ja võimalike kontaktidega, millele Tsiolkovski oli väga palju mõelnud. No Tsiolkovski võiks öelda niimoodi, et ulatub tänasesse päeva ja isegi homsesse, sest Tsiolkovski ei kasutanud küll terminit antroopsusprinsiip, aga tema idee, et universum ongi olemas ja loodud inimtaolise mõistuslike olendite jaoks. Ja et seda nüüd korduvad ja kinnitavad väga paljud kaasaegsed, noh, ka kosmonaudid, astronaudid, kellel on filosoofilisi, noh, nagu lähenemisi kaasaegse maailma ehituse ja kosmoloogia suunas. Et Tsiolkovski oli, nagu ta ise ütles, et temal oli kontakt inglitega, et temal on kirjatööd, kus ta isegi palus inglitel demonstreerida nende tiiva pinnalaotust ja siis niisuguse teadlasena mõõtis vaksades ära, sest kuna mõõtulinti kaasas ei olnud, siis mõõtis vaksades palju see on ja arvestas siis pinnalaotuse ja talle anti siis selgitusi, kuidas need olendid kasutavad selget elektromagneetilist kiirgust ja täiendavalt vajadusel siis oleneb nende viibimiskohast siis põhiliselt taimse iseloomuga täiend toitu. Erakordselt huvitav. No ja see on alles nii-öelda sissejuhatus, sest Tsiolkovski eeterlinnade idee ja see, kuhu meie praegu suundume, et inimkond astub ju praegu üle künnise. Et see maailma lõpu idee või apokalüptiline idee ei ole midagi muud kui selline lapsepärane sissejuhatus sellele, mis meid ees ootab. Uuele tasandile. Uuele tasandile, jah. Aga tuleme nüüd tagasi Maire Sirkeli juhtumi juurde. Eriti tähelepanuväärne on Maire loos see, et korduvalt viidi ta kusagil ära ja toodi kenasti jälle koju tagasi. Kus Maire siis tegelikult käis
ja kes tema rännakuid maailmaruumi korraldas. No Igor ütles hetk tagasi, et sul on selle episoodiga seoses olnud ka hilisemaid arenguid. Ja. Mida see tähendab? Tead, peale seda kohtumist oli see asi, et mu elu muutus kardinaalselt. Mis see tähendab? See tähendab seda, et ma lahutusin oma abielu. Ma üldse kolisin Võsult ära Tartusse. Hakkasin tegelema vaimsete asjadega. Et hästi palju uurima, sellepärast, et selline kogemus nagu tekitab hästi palju küsimusi. Üleüldse nagu inimeksistentsi kohta, üleüldse reaalsus, mis see üleüldse on, mis siin üldse toimub. Ja kui mul varem olid sellised üsna palju nagu selliseid künekoloogilise probleeme, siis sellest ajast peale siia maani ei ole neid enam üldse. Et isegi mul diagnoositi mingi vähieelne seisund, kui ma olin mingi 20-ndates. Aga praegu... Ei ole midagi. Ei ole midagi. Ja. Kõik on okei. Nii et alates sellest sügisest 1990 muutus arusaamine universumist, maailmaruumist, maakeral elavatest inimestest, kogu sellest filosoofiast sinu jaoks oluliselt. No vähemalt kindel on see, et ega me siin maamuna peal üksi ei ole. Või universumis? Ja universumis üksi ei ole, jah. Et siin on ka teisi olendeid. Mitte ainult loodusolendeid, vaid ka siis nagu sellised humanoidsed olendeid või. Kõrgema arengutase see meie saavutanud. No mulle tundub, et nad on ikkagi kuskil teistelt planeetidelt või. Maavälised jõud või tsivilisatsioonid võivad end ilmutada ülimalt eriskummalisel moel. Maailmakuulus astronoom Sir Fred Hoyle on töötanud pikemat aega Cambridge'i astronoomi-instituudi direktorina. Muide just tema on see mees, kes aastal 1949 ühes BBC raadiosaates võttis kasutusele sõnapaari Big Bang, suur pauk. Suure paugu all mõistame meile tuntud universumi algushetke. Ta pidas vähe tõenäoliseks, et elu on saanud alguse maakeral. Briti teadlane arvas, et kõrgelt arenenud tsivilisatsioonid võivad eluruumina kasutada isegi süsiniku aatomite sisemust. Aga tuleme veel kord tagasi Maire Sirkeli loo juurde. Pärast elu muutnud kohtumist tulnukatega Võsul on Maire aastaid töötanud tervendajana ja Tartu vanglas narkosõltlaste ravijana. Et ma olen aastaid ja Tartu vanglas töötanud narkorehabilitatsiooni vallas. Kas on võimalik need inimesi aidata? On, aga see on väga raske. Ja. Sellepärast, et nende traumad on nagu väga sügavad. Mm-hmm. Kas see sinu kogemus ja maailma nägemine, mis on natukene muutunud, on seda sulle toeks olnud või mitte? Kindlasti on, sellepärast, et seda tööd, võibolla seda saab teha, aga ma arvan, et mina ei suudaks seda teha, kui mul ei oleks nagu seda vaatenurka maailmale. Sellepärast, et ma ikkagi ükskõik, kui palju halba ja on inimesed teinud teistele inimestele või endale või kellel iganes, et ma siiski suudan nagu näha neis seda jumalikku, seda puhast. Ja kui ma suhtlen nende inimestega, siis ma nagu suhtlen selle osaga nendest. Aga samas ma pean paratamatult nagu kogu selle info, mis on nagu nende energia väljas või kes nad on, ka endast läbi laskuma. Ja see on tohutu koormus minu füüsilisele kehale. Ja see kogu minu nagu selle süsteemi. Te näete praegu ekraanil minu isapooset vanaisa Joosepit ja tema naist Mariat. Joosep lahkus sellelt planeedilt aastal 1950, Maria 10 aastat hiljem. Kui mul õnnestuks rääkida neile midagi nutitelefonide võimekusest või interneti avarustes toimuvast, siis tõenäoliselt ei saaks nad aru mitte millestki. Missugune saab aga olema kunagi see maailm, milles elavad need tüdrukud ja poisid, kes täna mänguasjade poode külastavad?
taevariigi ja kosmose teema on üsna tugevalt esindatud ka mänguasjade kauplustes. Minu käes on karp tegelasega, kes peaks olema paljudele tuttav filmist Star Wars. Star Warsi teema ongi meie mänguasjade kauplustes võib-olla kõige tugevamalt esindatud. No ja kelle vahel siis tähtede sõjad toimuvad? Eks nad toimuvad ikka maalaste ja tulnukate vahel. Nii siis taevariik ja kosmose ning tulnukate teema on midagi niisugust, mis tuleb meie laste ellu juba üsna varakult. Jätkame saadet Georgi kosmose uudisega. See tuleb Norramaalt. Kindlasti on paljud lapsed juba Norras käinud, aga võib-olla Hestaleni orgu pole veel sattunud. Juba rohkem kui 80 aastat on seal nähtud metallseid valguskerasid, mis hõljuvad mõnikord ööpimeduses mitme tunni vältel. Viimasel ajal nähtakse valguskerasid 10-20 korda aastas. Pealtnägijate sõnul võib valguskerade läbinud olla kuni 30 meetrit. Nende lend võib olla kummituslikult hõljuv, aga valguskerad võivad liikuda ka kiirelt, isegi kuni 30 000 kilomeetrit tunnis. Kerad helendavad enamasti erevalgetena, kollaste või punastena. Aga on nähtud ka musta hõljuvad objekti, millel põlevad mõned tuled. Müstilised valguskerad on toonud Hestaleni orgu ufo-uurijad üle kogu maailma. Nüüd on eraldatud raha ka teadusliku ekspeditsiooni korraldamiseks, mis peaks toimuma sel sügisel. Jääme põnevusega ootama, missuguseid tulemusi rahvusvaheline ekspeditsioon Hestaleni orgu annab. Tänase saate lõpuminutid pühendame meie postkasti sisu uurimisele ja kõige värskematele ufovaatlustele Eestis. Viimastel kuudel on Igor Volkele ja minule rohkesti kirjutatud ning mitmesuguseid vihjeid saadetud. Igor, sul on kaasas mitmesugust materjali, mis on nüüd viimasel ajal sinu kätte jõudnud ja mis kajastavad paljude huvitavate niisuguste, mitte just kõige tavalisemate lendavate objektide olemasolu meie lähiümbruses. Jah, kõigepealt ma loomulikult tahan tänada meie kirjasaatjaid, et palju tänu kõigile, kes on võtnud vaevaks meile materjali saata, sest et laia publiku silmaring sõltub ju sellest, kuidas üksikud meid selle materjaliga toidavad. Nii et palju tänu neile, kes on selle töö teinud ja muidugi üleskutse ülejäänutele, sest ma tean, et väga paljud inimesed on kahe vahel, kardavad, neil on delikaatset informatsiooni, väga diskreetset, et kui te julgete, siis adresseerige ja me garanteerime, et me ei ületa mõõdukuse piire ja teeme selle materjaliga tööd ja võtame inimestega ühendust ja ainult nende nõusolekul lähevad materjalid avaldamisele. Aga nüüd selle aasta või selle suve saagi juurde, et see on väga rikas, et kuna ma olen jälginud siis nii-öelda ka taevakanaleid, mis on maailmas toimunud, siis praegu NASA poolt avaldatud materjalid, mis viitavad väga huvitavatele kiirgusnähtustele atmosfääri ülakihtides. See on siis kosmoses? See on kosmoses rahvusvahelisest orbitaaljaamast tehtud pildid. Ma olen sinu kätte. Näete niisugune huvitav kaader. Kaksikvalgus sammas, mis on oma mõõtudelt 100 kilometrit pikk ja ulatub siis ülevalt stratosfäärist juba kosmose suunas. Kas see on rahvusvahelisest kosmosejaamast? Kosmosejaamast tehtud fotod, jah. Nii siis sinna rahvusvahelisest allikast veel üks materjal, see on väga intensiivne võimas valgussammas Floridas
ja me näitame seda nii-öelda ette söödaks, sest meil tuleb edaspidi Eesti analoogidega tegemist ja siis on juba vaatajal see asi nagu tuttava. Ja muide, meil on üks inimene, kes on kirjeldanud niisuguste valgussammaste ja nägemist ja ta on reaalselt ise midagi niisugust kogenud. Kogenud ja on nõus seda veel kirjeldama detailideni. Siis nende valgussammaste ja valguskeradega nende lähitoime keskkonnale annab sageli huvitavaid rohuringe, mis hiljem seenetama kipuvad ja neid kutsutakse siis seeneringideks. Et ühte niisugust grupeeringut, kus oli 15 ringi, me külastasime väike Maari lähedal, et ka seda. Ja muidugi, kui ja, inimesed... Siin on näha täiesti selgelt niisugused väga korrektsed ringid rohu sees ja kui rohi niidetakse ja järgmisel kevadel seal jälle rohi kasvama hakkab, siis ringid tekivad samale kohale. Topograafia kordub, intensiivsus kordub ja alles 3.-4. aastal ilmuvad sinna seened, teadatuntud seened. No sellel pildil on natukene paremini näha veel. See on eraõuelt ja paremast positsioonist tehtud. Niisugune rohuring. Mm-hmm. Ja muide ma ütlen siin täienduseks nii palju, et järgmises saates me pühendame suure osa saate ajast Eestis filmitud rohuringidele ja paljudes Euroopa riikides juulis-augustis tekivatele viljaringidele. Just. Nii et Eestis on tulemas ka selle kuu lõpus üks sündmus, mis võimaldab seda teemat nagu põhjalikumalt käsitleda ja see on ka meie televaatajatele väga suurt huvipakkunud teema. Lugupeetud televaatajad, tuletan veel meelde ka seda, et kui satute peale millelegi erakordsele ja raskesti seletatavale, püüdke teha pilti või tehke video ja saatke meile meiliaadressidel, mis jõuavad kohe teie ette ekraanile. Lugupeetud televaatajad, tänan teid kuulamast ja vaatamast. Suur tänu ka sulle, Igor, ja kohtume kahe nädala pärast saates Taevariik ufodega.